Rapporteur vun den zwee Ännerungsvirschléi, den Här Gast Gibéryen. Här Gibéryen, Dir hutt d'Wuert. Merci, Här President. Léif Kolleeginnen a Kolleegen, d'Reglementskommissioun proposéiert Iech haut zwou Ännerungen an eisem Reglement virzehuelen. Zwou Ännerungen, déi op eng Initiativ vun der Presidentekonferenz agereecht si ginn, déi mer dunn an der Kommissioun diskutéiert hunn an elo hei zum Vott virleeën. Déi éischt Ännerung, déi betrëfft am Fong d'Konte vum Mediateur. Mir hunn an eisem Reglement eng Prozedur festgeschriwwen, wéi d'Konte vun der Cour des Comptes kontrolléiert ginn. De Mediateur, deem seng Konten hate bis elo nach keng Prozedur, wat d'Kontroll ubelaangt, gëtt ginn. A mir hunn da lo einfach an der Prozedur vun der Cour des Comptes ass de Mediateur bäigesat ginn, soudatt an Zukunft och d'Konte vum Mediateur elo genau laut der selwechter Prozedur kontrolléiert ginn, wéi dat bei der Cour des Comptes de Fall ass. Dat ass déi éischt Ännerung, déi am Artikel 158 virgeholl gëtt. Déi zweet Ännerung, déi mer proposéieren, déi ass am Zesummenhang mat de Motiounen an de Resolutiounen. Do kommen zwou Ännerungen. Déi éischt ass, wat d'Recevabilitéit vun enger Motioun oder enger Resolutioun ubelaangt. Bis elo war et de President, deen iwwert d'Recevabilitéit decidéiert huet, an do ass am Prinzip näischt méi hannendru komm, dat wat de President do decidéiert huet, dat war esou decidéiert. Elo kënnt am Fong eng Phas hannendrun, wenn een d'Decisioun vum President contestéiert, da gëtt se un d'Presidentekonferenz weidergereecht, déi dann finalement decidéiert, ob déi Motioun oder Resolutioun recevabel ass oder net. Am Fall wou se recevabel ass, gëtt se dann un d'Membere vun der Chamber hei verdeelt an da kënnt eppes Neies derbäi. Dono, wann de Renvoi gemeet gëtt, sief et un d'Chamber oder un d'Regierung oder un eng Kommissioun, wat d'Motiounen ubelaangt, oder un d'Chamber, un eng Kommissioun, wat d'Resolutiounen ubelaangt, da muss bannent engem Delai vun 3 Méint déi Motioun oder déi Resolutioun op den Ordre du jour vun enger Séance publique hei vun der Chamber gesat ginn. Der wësst, datt mer an der Vergaangenheet dacks Motiounen oder Resolutiounen hei gestëmmt hunn, mer hu se iergendwéi transferéiert a se sinn ni méi an d'Plenium, d'Plénière zréckkomm. Also an Zukunft kann dat net méi de Fall sinn. Dono, wa se recevabel erkläert si ginn, musse se an engem Delai vun 3 Méint op en Ordre du jour vun enger öffentlecher Sitzung hei an der Chamber kommen. Dat sinn déi zwou Propositionen, déi d'Reglementskommissioun eestëmmig ugeholl huet an Iech recommandéiert, se och hei ze unzehuelen. Merci. Merci dem Här Gibéryen. Ech mengen, dat war alles méi wéi kloer. Da kënne mer, d'Madame Brasseur, jo.